guys, welcome back to my channel. Sob manu bhal thakibo koina hope kuri ase. So, sob manu ba moi bi bhal koina thaki ase. So, apni khan bi bhal thakibo koina hope kuri ase. To ba sob manu ke good morning. Aji morning, morning, morning video banai ase. To ba sob manu ke good morning koina etu wish kuri di ase, guys. So, aji apni khan dikhi ase, moi la left side te ekta brother ahina ase. To apni khan laga osor te ahi kena tai la naam ki ase, tai kuntu bosti ase, etu najanile tu nohobo. Etu karne first moi tai ke kuntu bosti ase, tai la naam ki ase, etu olop koi dibo karne time di ase. Oh, moi la naam tu Wangsun ase, to YouTube channel la ID bi moi la real naam hi etu dina ase. Moi tu kuntu manu ase hoile tu naam para bi sob jani thakibo. Same Kumudi la ase. To bosti bi osor ase. To village tu Yuching village ase, under the Mon district la ase. Moi la self introduce ase. Thank you. To thik ase, apni ekta apni YouTube chutu khuli na ase koise na? Hoi, hoi. To YouTube la naam tu kine ase, spelling khan puri kena naam ena pa koi dibo. Moi la naam tu, moi la YouTube la ID tu Wangsun Vlog ase. Wangsun Vlogs na? WANGSHUN space VLOG. Etu ase. VLOG na? Hoi, short tu etu ase. Aru ekbar puri de. WANGSHUN space VLOG. VLOG na? Yeah, yeah. Okay, guys, please, apni khan jai na tai la channel te bi visit kuri dibi. Apni kineka la, acha, apni kineka la style, kineka la vlogs kuri, apni olop koi dibo. Moi to eni equally tu dread kona tu nai de vlog bana tu na. Moi bishi bhag tu moi la dream tu na, bahar te jai na video banabole. Manu logot interaction maribole. Moi la dream tu etu eta ase. Manu pongjo na para jaga te, bhal bhal jaga te jai na etu pongjai dibole. Moi la dream, attention tu main tu YouTube la etu ase de. Khali income karne bona nohoi de. Etia tak tu eku na kamai de moi. Etia tak 1 toka bi aha nai de moi la de. Kiba view ahile bi, followers dangor hoile bi na. Moi la tu etia tak tu income tu eku nai. To moi la dream tu jaga jaga te vlog banabole. Ya, YouTube tu kini, apni bahar khan ke berai na enia interest ase, enia khan video tu apni etu video hi banabo, enia nohoi na apni la bhabna tu koile meaning apni bahar khan ke bi kut kut te bi pongji na video banabo koa la bhabna na? Hoi. Etu ase na? Hoi. Okay, thik ase, congratulations. Moi la side pa, moi la family la side pa na. Hoi. To apni subscriber kiman nisna ase, ekbar koi dibo paribo? Moi etia to chutu ase, starting e ase, to followers to iman aha nai de. To 4000 plus ase etia tak to. Acha, thik ase guys, morom ba apni khan jai kena 5000 par kurina enika apni khan la morom support dikhai dibi. Moi la channel te morom kura khan, moi ke subscribe kurina thaka khan moi hope kuri ase, bhal manu ase sob. To morom ba tai ke bi support kuri dibi koina moi la side pa request kuri ase. So, apni moi yate ahibole karne kuti ba aise? Kuti thakise apni? Moi 5 mile ba ahala ase. 5 mile ba na? To bishi dur ba aise. Hoi, hoi. Line auto te aise. To etu piche te apni osor te pongji karne ekta scooty na, taxi ekta, Hoi, hoi, moi dikhi ase. Through ba apni la location guide kuri dia ba ena pongji bole pari ase. Thank you so much. Thik ase, bishi bhal ase. Apni enika moi la osor te ahibo para karne, apni la time dia karne bishi thanks ase na. Hoi. To bhal bhai, apni la YouTube bi bhal bhai dhuri na jabi. Manu khan ba biya koile bi, bhal koile bi, manu la kotha nalobi na. Okay. To apni la YouTube te apni video banai na aha major te ekbar bi apni ke comments biya ekta bi aise na nai? Oh, thakise. Moi bahar te thaka time te na. Moi to asol to Delhi te kam kuri thakise, New Delhi te na. Moi la profession to alag ase, manu la company te part time job kuri thakise. To ekta celebrity ase ena kobi. Moi bi manu la jaga te na. Moi stage la naam te perform kuri jaise. To ekjon moikhan nija la tribal manu ase de. To singer ekta na. Tai logot te short interaction marise de. 2 minute nisna, 3, 5 minute bi hoi nai de. To ena la, tai la video add kurise. To eneka video banaise. To etu time te na, biya comment to bishi aise. Apni la Nagamese to eneka ase, English la to broken to eneka ase na. To moi ke bishi insult kuri dia thakise. Nohole log pai na tak bi na, moi ke comment se nohoi, sade log pai na apni la to eneka ase, eneka ase. To bhal comment dia nohoi na, bad comment bishi dia na. Etu bishi log pai thaki, happen hoise moi ke na. Sadian ba hoile bi, comment hoile bi na, bishi lockdown kura thakise moi. Eku nai, eku nai. Manu para ki bi kobo, bhal bi kobo, dunia te jani na jonom kura tu kun bi nai na. Aste aste hekai kena try kuri na, etu sob tu pai jai na. Manu ke sorom kuri na thakise koile, kitia bi eki na jabo. Etu karne, English te hoile bi, Hindi hoile bi, hoi, moi nije bi kobo na para manu ekta ase hoile bi, apni nije bi, Apni la life te moi manu ke kotha koi na paro, manu lote moi try kuri le paribo. Etu bhabna ekta rakhibi, manu ke sorom nokuribi na. Okay. Manu ki ki koile bi apni la side pa bhal age te jabi de koina moi la wishes apni ke rakhi di ase na. Okay, thank you. So guys, thank you so much. Apni khan moi la video kiman first last sai dise, apni khan ke bishi thanks ase. To koa nisna, moi tai la link description box te rakhi dibo. Etu morom pa apni khan tai ke bi morom support dibi de koina etu apni khan la opor te etu koi dina video te end kuri di ase. So apni eku kobole mon ase? To viewers khan, tai la channel te bi kiman jun para sai ase? To followers etia apni ke kiman ase? 30 kiman ase le? 31,500. To etia tak tai la channel te bi kiman support kurina ahi ase? To napa skip, apni khan alsi nohoina tai la te bi full eneka support kurina jabi. To tai ke kina morom kuri ase, moi ke bi apni khan la morom support to ena dekhai dibi. To moi la short introduce to short advice to di ase. Yes. So thank you so much, guys. Next video te moikhan ekelogte aro log kuribo de, guys. So thank you so much. Bye, guys. Bye bye.